Róże świętej Rity. Nabożeństwo 15 czwartków. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. O chwalebna święta Rito, z radosnym i wdzięcznym sercem powierzamy się Twojemu wstawiennictwu, wiedząc, że ma ono wielką moc przed tronem Boga. Ty, która żyłaś w różnych stanach życia, która znasz troski i niepokoje ludzkiego serca, która potrafiłaś kochać i przebaczać, być narzędziem pojednania i pokoju, która szłaś za Panem jako najcenniejszym dobrem, przed którym blednie wszelkie inne dobro, wyjednaj nam dar mądrości serca, która uczy podążać drogą Ewangelii. Spójrz na nasze rodziny i naszą młodzież, na ludzi dotkniętych chorobą, cierpieniem i samotnością, na Twoich czcicieli, którzy z ufnością Tobie się powierzają. Wyproś wszystkim łaskę Pana, męstwo i pociechę ducha, siłę w przeciwnościach i konsekwencje w działaniu, wytrwałość w wierze i w dobrych uczynkach, abyśmy w każdych okolicznościach mogli przed światem dawać świadectwo owocnej miłości i prawdziwego sensu życia. Aż w końcu ukresu ziemskiej wędrówki zostaniemy przyjęci do domu Ojca, gdzie wraz z Tobą wyśpiewywać będziemy Jego chwałę na wieki wieków. Amen. Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie prezentuje serię Poznaj Najświętszą Maryję Pannę. Zaprasza ojciec Bernard od Matki Bożej. Wielbię, o Panie, Twój nieskończony majestat i pokornie proszę Cię o łaskę, aby to rozmyślanie, które rozpoczynam, uświęciło moją duszę oraz wydało we mnie owoce na Twoją cześć i chwałę. Panno Święta, Aniele Stróżu, moi święci patronowie, módlcie się i wstawiajcie się za mną. Amen. Komu Cię porównam? Albo komu Cię przypodobam, córko jerozolimska? Z kim Cię porównam, aby Cię pocieszyć, dziewico córko Syjonu? Bo wielkie jest jak morze skruszenie Twoje. Któż Cię uleczy? Morze to ogrom, bezmiar wód. Imię Maryja spośród rozlicznych innych znaczeń oznacza także morze, bo morzem jest Maryja, morzem łask. Niedarmo anioł nazwał ją łaski pełną. Jest morzem miłosierdzia, które ogarnia wszystkich, na wszystkich się zlewa, a nigdy się nie wyczerpie. Lecz również morzem goryczy i bólu jest Maryja. Jeśli Chrystus kosztem swej męki odkupił ludzkość, jeśli nie oszczędził sobie najmniejszego bólu, lecz kielich goryczy wypił aż do dna i w ogrójcu przy słupie kaźni i na krzyżu pogrążył się w bezdennym morzu katuszy, więc musiała mu w tym być podobna jego matka, jako biorąca czynny udział w odkupieniu ludzkości. I była mu podobna Maryja i pogrążona została w morzu goryczy. Im dusza ludzka jest bardziej niewinna, tym bliższa Boga, a im bliższa Boga, tym bardziej jest przestrzenna i pojemna, a im jest przestrzenniejsza, tym więcej może objąć i odczuć zarówno miłości, jak i bólu. Jeśli więc teraz zważymy,
że Maryja była zawsze niepokalana i najbliższa Bogu, możemy choć w części pojąć, jakie może boleści zdolna była przyjąć jej dusza. A Bóg jej nie oszczędził żadnego bólu. Jak Jezusa, tak i ją zalało to morze całkowicie. Cierpienie Maryi nie można mierzyć miarą cierpień zwykłej matki, choć i to wystarczyłoby już na zalanie goryczą jej serca. Bo czyż może być większa boleść dla matki, jak widzieć swe jedyne, najukochańsze dziecię wydane na pastwę bezlitosnym katom, którzy je męczą okrutnie aż do zadania mu krzyżowej śmierci? Czy to już nie jest wystarczające, by zadać śmierć sercu matki? A jednak to cierpienie naturalne, to jakby maleńka kropla w porównaniu z tym morzem bólu, które zalało serce Maryi. Ona miała się stać matką całej ludzkości w porządku łaski. Miała ukochać najczulszą miłością wszystkich ludzi i każdego z osobna. Dlatego dał jej Bóg serce czulsze od wszystkich razem serc matczynych, a tym samym zdolne odczuć większe cierpienia niż wszystkie razem serca matek. I w tę bezmierną niejaką wrażliwość jej serca musiało się wlać takie morze bólu, jakie było morze jej miłości. I zlał się ten ocean cierpień w to jej bezmiernie wielkie serce na Kalwarii, u stóp krzyża, gdyż tam porodziła do życia łaski swe dzieci. Z tego więc założenia wychodząc, można poznać, o ile to jest możliwe, że to słowo morze goryczy, które odnosimy do Matki Bolesnej, nie jest tylko pustym dźwiękiem. Komu Cię porównam, Córko Jerozolimska? Dla obudzenia uczuć, dla głębszego wniknięcia w zranioną duszę Maryi, można rozważać cierpienia ludzi, okrutne nieraz rany serca i boleści ziemskie. Ale będzie to zawsze czymś niezmiernie małym i nie może być nigdy porównane z tym, co cierpiała Maryja. Prawdziwe jej cierpienia można przyrównać tylko do cierpień Jezusa. Ona jest zawsze z Jezusem, najbliższa Mu w świętości, w łasce, w miłości, więc też najbliższa Mu jest i w cierpieniu. I w rozmyślaniach nad Jego męką niepodobna pominąć Maryi. Owszem, bez niej nie można zrozumieć cierpień Jezusa. Jezus okrutnie katowany, uniżony wśród ludzkich synów, mąż boleści. Maryja również najboleśniejsza z ludzkich córek, matka bolesna. Jezus zraniony jest za nieprawości nasze, starty jest za złości nasze. I sinnością Jego jesteśmy uzdrowieni. Maryja uciśniona, pełna gorzkości, starta jak grono winne, by nam dać sok miłosierdzia. Bo wielkie jest jak morze skruszenie Twoje. O Matko najboleśniejsza, jakżeż ogromne to morze zalewające całą Twą duszę, nie pozostawiające ani jednej komórki wolnej. Jak gorzkie to morze, tym bardziej gorzkie, im słodszy Ci był ten, co teraz jest mężem boleści. Jak pełne są soli palącej naszych grzechów wody tego morza, którymi raniliśmy Twe najczulsze serce. Któż Cię uleczy? W zamian za ofiarę i ból, które Maryja przyjęła dla swych dzieci, należy się jej od nich balsam ukojenia. Miłość dla niej i dla jej syna i korzystanie z owoców odkupienia, które ją tyle boleści kosztowało,
Oto balsam na ranę serca naszej Matki. Czyż poskąpimy tej pociechy naszej Matce? Jakże zwyrodniałe musi być serce nasze, jeśli nie pociesza w cierpieniach swej Matki, jeśli nie stara się sprawiać jej ulgi i ukojenia w boleści. Mój najsłodszy Panie Jezu Chryste, proszę Cię, aby Twoja najświętsza męka stała się dla mnie siłą, która mnie umocni, ustrzeże i obroni. Twoje najświętsze rany niech staną się dla mnie pokarmem, który mnie pokrzepi, ogrzeje i rozraduje. Przelanie Twojej krwi niech mnie oczyści ze wszystkich grzechów. Twój krzyż niech będzie moją chwałą. Twoja śmierć niech mi przyniesie życie wieczne. Niech moje serce znajdzie w Twojej męce swoją pociechę, radość, miłość i życie. Amen. Modlitwa do Boga za wstawiennictwem świętej Rity. Dziękuję Ci, Panie, za dobra, którymi raczysz nas obdarzać za sprawą naszych świętych braci, żyjących z Tobą w chwale raju. Panie, mając ufność w Twoje miłosierdzie, proszę Cię przez wstawiennictwo świętej Rity o łaskę naśladowania jej, szczególnie w miłości do Ciebie i do bliźnich, zgody na Twoją wolę oraz pobożnego rozpamiętywania męki Chrystusa, Twojego Syna. W poważnej potrzebie, która ściska mi teraz serce, w ogromnym bólu, jaki mnie dręczy, błagam Cię przez zasługi Chrystusa i przez wstawiennictwo tej drogiej świętej, byś mi dopomógł, pocieszył mnie i wysłuchał. Obejmując krzyż, obiecuję, że zawsze będę Ci wdzięczny za to, czego Ty, nieskończenie dobry, udzielasz mi dla zbawienia mojego i tych, których Ci powierzam. O chwalebna święta Rito, każdego dnia pokazujesz dobrotliwie, że to, co dla ludzi jest niemożliwe, u Boga jest możliwe. Siłą Twego wstawiennictwa wybłagaj mi łaski, o które pokornie Cię proszę. Najdroższa święta Rito, módl się za mną i bądź błogosławiona na wieki. Święta Rito.
sytuacjach beznadziejnych módl się za nami, Pocieszycielko zasmuconych. Módl się za nami, obrono i ucieczko opuszczonych. Módl się za nami, wierna orędowniczko we wszystkich potrzebach. Módl się za nami, przykładzie łagodności i pokory. Módl się za nami, wzorze posłuszeństwa i wyrzeczenia. Módl się za nami, wzorze cierpliwości i oddania się Bogu. Módl się za nami, ozdobo zakonu augustiańskiego. Módl się za nami, różo miłości. Módl się za nami, miłośnico Jezusa ukrzyżowanego. Módl się za nami, oblubienico Jezusa cierpiącego. Módl się za nami, święta litociernik z korony Chrystusa zraniona. Módl się za nami, święta litorano na czole ozdobiona. Módl się za nami, święta lito pełna ufności, opatrzność Bożą. Módl się za nami, święta lito w pełni Bogu poświęcona. Módl się za nami, święta lito potężna orędowniczko u Jezusa. Módl się za nami, święta lito cudami przez Boga wzbawiona. Módl się za nami, święta lito zawsze przez Boga wysłuchana. Módl się za nami, abyśmy wyrzekli się miłości własnej. Uproś nam, święta lito, abyśmy ćwiczyli się w pokorze. Uproś nam, święta lito, abyśmy nasz krzyż cierpliwie nieśli. Uproś nam, święta lito, abyśmy Boga ponad wszystko kochali. Uproś nam, święta lito, abyśmy Jego wolę zawsze wypełniali. Uproś nam, święta lito, abyśmy naszym winowajcom chętnie wybaczali. Uproś nam, święta lito, abyśmy bliźnich jak samych siebie kochali. Uproś nam, święta lito, abyśmy Twoje cnoty naśladowali. Uproś nam, święta lito, we wszystkich prośbach. Wspomagaj nas, święta lito, we wszystkich niebezpieczeństwach. Wspomagaj nas, święta lito, we wszystkich potrzebach i uciskach.
nas święta lito, w każdym smutku i przeciwności. Wspomagaj nas święta lito, w krzyżu i cierpieniu. Wspomagaj nas święta lito, w godzinie śmierci. Wspomagaj nas święta lito, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święta Rito, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Koronka do świętej Rity. Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu, Panie, pospiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święcie imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Święta Rito, naucz nas kochać. Tajemnica pierwsza. Miłość świętej Rity do Boga. Święta Rita urodziła się w bardzo wierzącej rodzinie, która nauczyła ją we wszystkim stawiać na pierwszym miejscu Pana. Prośmy świętą Ritę o pomoc, abyśmy i my stawiali Pana zawsze na pierwszym miejscu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święcie imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Święta Rito, naucz nas kochać. Tajemnica druga. Miłość świętej Rity do rodziny. Pierwszym miejscem, gdzie musimy wzrastać w miłości, jest nasza własna rodzina, ta konkretna, jaką każdy z nas posiada. Święta Rita bardzo czule kochała swoją rodzinę, męża i dwoje dzieci. Prośmy ją o wzmocnienie naszej miłości do osób, które Pan postawił obok nas w naszym życiu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święcie imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Święta Rito, naucz nas kochać. Tajemnica trzecia. Miłość świętej Rity w przeciwnościach losu. Dla wszystkich życie jest trudne. Także dla świętej Rity nadszedł moment trudności, bólu, niezrozumienia. Zabójstwo męża w zdradziecki sposób, śmierć jeszcze młodych synów, niezrozumienie ze strony krewnych, którzy domagali się zemsty. Nigdy jednak nie przestała kochać i ufać. Za wstawiennictwem świętej Rity błagajmy Boga, abyśmy zawsze ufali Bożej opatrzności i wobec przeciwności losu nigdy się nie zniechęcali. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święcie imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie,
ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Święta Rito, naucz nas kochać. Tajemnica czwarta. Miłość świętej Rity owocuje przebaczeniem. Przebaczenie to najwyższy wymiar miłości. Tylko ten, kto potrafi kochać, umie też przebaczać. Święta Rita potrafiła przebaczyć ludziom, którzy zniszczyli jej rodzinę, właśnie dlatego, że kochała. Błagajmy Pana o siłę, aby przeważały w nas uczucia miłości i przebaczenia. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święcie imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Święta Rito, naucz nas kochać. Tajemnica piąta. Miłość świętej Rity niesie pojednanie i pokój. Przebaczenie nie służy niczemu lub nie jest kompletne, jeśli nie dochodzi do pojednania i pokoju, jeśli nie towarzyszy mu odbudowanie wzajemnych relacji na bazie braterstwa i miłości. Święta Rita uwierzyła słowu Pana i w końcu miłość wzięła górę nad nienawiścią. Prośmy świętą Ritę o wstawiennictwo, abyśmy stawali się budowniczymi pokoju i pojednania w naszym środowisku. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święcie imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Święta Rito, naucz nas kochać. Tajemnica szósta. Miłość świętej Rity, przez którą w sposób całkowity ofiarowuje swe życie Bogu i bliźnim. Po utracie męża i synów w wieku 30 lat, święta Rita doszła do wniosku, że może jeszcze owocnie spędzić życie w służbie miłości. Poświęciła się Panu, składając śluby zakonne. Jako augustiańska mniszka kontynuowała swe charytatywne dzieło wśród ubogich i potrzebujących rodzin. Niech święta Rita wyprasza nam coraz większe zrozumienie istoty i wymagań miłości, którą jest sam Bóg. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święcie imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Święta Rito, naucz nas kochać. Tajemnica siódma. Miłość świętej Rity do Chrystusa ukrzyżowanego. Święta Rita w uniesieniu miłości prosiła Pana, by mogła uczestniczyć w cierpieniach Jego męki. Pan wysłuchał ją, obdarzając raną ciernia wbijającego się w czoło. Spowodowany przez to ból nosiła przez ostatnie 15 lat swego ziemskiego życia. Prośmy świętą Ritę, by miłość stała się siłą napędową naszego życia. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święcie imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Święta Rito, naucz nas kochać. Modlitwa za wstawiennictwem świętej Rity, kończąca koronkę. Święta Rito, wzorowa siostro zakonu augustiańskiego, czcimy Ciebie, dostrzegając Twoje oddanie męce pańskiej. Pomimo, że Twoja młodość była wypełniona wieloma rozczarowaniami, smutkami i nieustannymi dramatami, które przyniosło Ci życie, nigdy nie utraciłaś wiary oraz zaufania Bogu miłosiernemu. Dlatego jesteś naszą patronką w sprawach trudnych i beznadziejnych. Dodaj nam otuchy i wspieraj tych, którzy przeżywają rozpacz i smutek. Amen.